batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya Scholar Group or murubbi keram, koumor alem ulama, zimmadar bái, inol bála asó buli acá gorí. Allah beggúnore bála rakók, hóbor tulé de báindor beci cúkuriya. Ó, yián tún ekkán, tokriban kette midiyar hóbor eriya, Bormar bútoror. Baki, situation or Arkanor border or hóbor hoódde eriya. Te ere border or hóbor or mazé kessú hotá aiccé de ere. Ehón gulmal solodde inor ore kessú hotá analyze goijjé ere hotá. Te buzíbolla saidde ki hoilé, hás gorí asé yián tó mastor Nan sábe ziín niki analyze goijjé, héçe ore hotá arekkán baijjé. Te hotá arekkán baijjé de, ehón hoitó saádde Bangladecor mazé, endilla Bangladecor tinnúa department or mazé, tará yó endilla situation Arkanor mazé, e zasé Mogore sáajjo modot gorédde endilla container ókkol, endilla solo saman, endilla hátiyar ókkol, endilla zasé container ókkol zasé aiccé, aiyóre asé taráre zasé mani border ottú asé Mog bagire der hoór. Te yá bade yó, tará tinnúa party Bangladecor endilla, tinnúa party ziín asé, ziín ki hókumotor party eriya. Te hítara zasé endilla, zibá niki uggúa zasé UK r hoódde asé London or eriya. Te endilla zasé UK r zasé uggúa intelligence or department tará yó aiccé. Te tarár torfóttu asé in taráre sáajjo goijjé hoór. Te háikka mikká gorí hotá hoór. Te endilla aró zasé tarár hotá hoódde zasé container hín zasé kúli no saibar híndilla ekkán hotá yó hoiyé hoór. Te zeén niki direct hóbor kette midiya ibáttu hoitó saádde ki endilla solo saman bade yó endilla hátiyar ókkol asé, mani noiya zasé ketteng goré de endilla designer hátiyar ókkol taráre eçe diyé hoór. Te endilla ekkán hotá eçe soli aiyér. Te yá bade arekkán hotá hoitó saádde eçe Bangladecor giya Bormar hókumotor agor department ókkol endilla biyoha ókkol endilla zasé dhoóñr dhoóñr kormo ókkol endilla manúic ókkol loiyóre endilla department or zasé zimmadar ókkol loiyóre zasé endilla, mongolbar din zasé endilla uggúa zasé boiçók óiye hoór. Te boiçók óiye de ibá zasé tokriban óito fare Mog bagi loi óito fare Borma, Bangladecor hókumotor híndilla boiçók óibo. Te endilla uggúa boiçók óiye hoór. Boiçók óibar mazé zasé endilla aró hoitó saádde ki endilla, Arkanor mazé diyan tinnan thon loi no fela de, eçe bútore Meyong hoódde ziyán zaga asé, yíanor mazé to Cinar bout dilla project ókkol asé, héçe zasé ehón to Bormar hókumotor under e aijjó. Te héçe zasé ekkán meeting zibá ibá hékka óiye hoódde, héçe zasé mani, Meyong hoódde zaga yíanor mazé ziín hotá tará ítara soillé, yíanor mazé hotá soillé de ódde Bangladecor loiyóre uggúa hotá tará solibó de zasé, zeén niki kessú sáajjo modot goríbolla hínor sombonde Bangladecor loiyóre hotá solibár, héçe hotá hín hoiyé hoódde meeting ibár mazé. Endilla aró Bangladec loiyóre hotá soillé de héçe Bangladecottú Teknafottú 30 kilo dure endilla Silhali hoóde ekkán zaga yíanor mazé tará zasé ekkán zasé endilla gáñthi goríbolla buli, zeén niki Mog bagi ókkolore zasé intu solo saman ókkol tará hátiyar wagaira ókkol di fare de endilla ekkán system loiyóre tará goríbolla buli endilla yó hotá tará óiye hoór. Endilla aró zasé Amerikattú uggúa team zasé Bangladecor mazé aiccé, aiyóre zasé tará loiyóre bout dilla hotá tará soillé. Endilla zimmadaror bútore zasé Doktor Holilur Rahman, endilla zasé aró, te endilla Bangladecor aró dui uggúa zimmadar loi dol óiyoré tará bout dilla hotá tará soillé, ítara zasé eçe mani lelare keri aiccé hoór, endilla 15 zon foijjonto Amerikar zasé military ókkol zasé endilla tará eçe asé hoór, aijjó tará zasé kessú eçe zasé, mani berai terai eçe zasé kessú eçe lelare gorér hoór. Te yá bade yó zasé ehón ehón ziín niki hotá onora fúnor dekór, ziín niki Indiyar channel ottú hotá hoil, ziín niki Bangladece hoór, ziín niki duniyai bafer ín beggún ódde ekkán saiccá ín mazé aiyér de endilla dahá zar. Te abar zasé, ekkette midiyar zasé hotá iín ó, te zeddúr fúna foré heddúr fúnir, lekin hoddúr sóiyi yián hono hoói no farir. Lekin ziyán niki UK r uggúa zasé team, zasé endilla intelligence team aiyóre taráre hátiyar wagera der hoódde híyan direct ekkán hotá. Yá baade yó tará loiyóre, mani, boitók gorí aró hotá tará hoiyóre tará zasé wafes giyé goi yián hoóra. Te yá baade zasé UK uggúa mottó hontú góli aiccé, yá baade abar Amerika hontú góli aiyér, abar zasé Doktor Holil Rahman tará loiyóre hotá tará iín soler hoódde iín beggúnore miyai zoiyóre sailé, hoddúr foijjonto sóiyi yián buzí no farir, fir bhi tará hoór añára fúnir endilla eriya. Te mutamuti iínore sóiyi buzón nano ódode hotá hoilam de uá. Suror girosor ummuzi sure hát dórba de uá. Te iín óde Mogor midiya, ódode Bormar midiya ókkol. Tará yó zasé risarc gorí ódode untú fúinne, intú fúinne iín hoó de uá. Te fir bhi hoddúr sóiyi hoódde yián onorar muúntu. Ar Bangladecor hóbor adde Bormar hóbor milaiyóre sailé, ere bout dhíla difference ói zagói. Te itará, Mogor midiya, itará yó zasé Rohingyar halotor mazé ailé tará yó lippera mamela uá. Zen niki eçe ekkán torki dahádde kiyén hoilé, Mog bagire zasé mani tará hátiyar wagera der, duniyaiye tarálla zasé sinta gorer, Bangladece taráre saájjo modot gorer, híkka gorí dahár fánla hé no lage. Yá baade yó hotá hoitó sailé, Bormar hóbor ókkol, Mogor hóbor ókkol ehón endilla ói giyé de, zen niki dóñkor zoriya zasé koumor lippera bañai féla de endilla dóñk der. Te zen niki Bangladec loiyóre keén hotá hoibó hoiyé, Bangladece, duniyaiye híntu zaiyóre añáráre átiyar dibo, giya hítarare átiyar dibo, mani híndilla ekkán sistem loiyóre hotá hoódde. Toi mutamuti eddúr no de zeddúr niki tará hoói aró, Rohingya koum ibar zasé lippera bañai féla de endilla óiye de mosala. Te iín beggún óilde mor báiyain, hotá uttú hoilam de. Girosor ummuzi sure hát dórba de uá. Te Rohingya koum ókkolor, Rohingyar zimmadar ókkolor, Rohingyar leadership ókkolor, Rohingyar public ókkolor, iín beggún rit buzí aró, midiya tidiya ziín niki asé, iín beggúne zasé dhosa bosa hotá hoó de uá. Zen niki zasé jozbat hotá eriya. Endilla mikká dahá zar uá. Te kessú kessú eçe óileyo, kessú kessú no uá. Te hámaka Bronx uggúa zasé, aijjó Mog hoó de iba bagi, Mog bagi hoó de ibare aijjó honíkka register no goré, hítara honó hókumot no, hítarare direct hátiyar don hoó de híba hoddúr sóiyi óit fare. Sétolla buli asé, inkette midiya tidiya hoó de iín ódode Mogor midiya, de Rohingyare zasé lippera bañai féla buli hotá hoór. Lekin hár ekkán hotá yó fúni aró buzá yó foribó de, óito fare bout dhílla mosala asé uá eçe. Átiyaror fisali kessú no. Átiyar zattú asé taré duniyai dhora. Zen niki aijja foijjonto Rohingyar issue ore Mog bagi loi hotá hoibálla buli Bangladec toiyar ór. Kiyólla ítara border or mazé ítara bade kiyé nai. Bormar hókumot zotto giyé goi hítara asé de. Etolla ítara hoiyé de kiyén hoilé, yar age hotá tarar mazé, analysis or mazé añára fúinni. Te Bormar hókumotor loi aró zodi hotá no óileyo, ehón asé de situation or mazé, Mog loi aró hotá hoiyóre asé Rohingyar repatriation ówa zaibo, hén ekkán hotá hoilo. Yá bade yó tarare duniyai tarare hoór, tarare saájjo modot goríbolla. Háiddo maiddo, keén keén ódode. Rohingya zen niki háilla asé, ere añárar mastor sábe hoiyé fán. Analysis or mazé ódode asé zen niki Rohingya koum zettór mazé ere dec háite loito muckil ói aró tará zulum hái aró. Abar híndilla Mog ói buli dhorai aró añára ítara loi aró ódode mani háiddo mal táiddo mal endilla relation zasé goríbolla toiyar óiye en hoór. Te mutamuti beggúnore mili zuli ere sailé ódode, ziín niki mosala Rohingyar ham óibo de, Rohingyattu ekmatro buzibar dorhar asé. Rohingyattún, Rohingyar halot buzi aró duniyai guzara guzari gorér de. Moge guzara guzari gorér, Moge yó zasé hotá hín hoór de eriya. Tetalla buli asé Rohingya koumottún ettefakot beci zorurot, ar afosor mazé juri aró kuwot, tagot beci zorurot. Kiyólla aijja foijjonto onora Rohingya koume sailé ói fare de ham beca beci asé. Lekin añárar bútore añára gorí kiyólla no farir, no kiyólla gorir. Añára fissá firi kiyólla no sair. Añárar maa boinoré zulum gorí félaiye, añárar Arkanottú dúra de félaiye, añárar uore eto zulum gorer, añára duniyar mazé honikka nuarir. Te añárar halotoré añára buzí kiyólla no farir. Añára aijjó foijjonto fissá kiyólla firi no sair. Añáráttu ki lager? Añáráttu ki gorá foribó? Añáráttu Rohingya koumottú ki gorón sa? Duniyaye mane fán, Mog Bormaye dhoóre fán, añáráttu ki ham gorá foribó? Iín to óde óde buzíto sailé, báfito sailé, Allar nobi rosulor torika mutabek añáráttu gorí dé óile, añáráre hámaká dhoraibó, añárár zaga añáráre dibó, añárár nam añáráre dibó, añárár hók añáráre dibó. Iín beggún goríbolla bóli Rohingya koumottú ekmattro óde óde ki gorá foribó? Juçi aá foribó. Añára afosor mazé juçi no faridde, yián óilde sobse boro añárár luksán. Añára afosor mazé juçi faron nan añáráttu beci dorhar asé. Kiyólla e Moge endilla hoóat táibo, e Bormaye endilla hoóat táibo, duniyaye añárálla bóli endilla ulla fulla báfat táibo. Lekin sóhi báfa óibo de ótuna zetuna niki Rohingya koum afosor mazé mili zuli ar uggúa kuwot toiyar goríbo, ettór mazé duniyaye báfa addil óibo. Ehón báfa zin asé hín, te añáráre háito der, añáráre hána der, añáráre ki átiyar der né, añáráre ki maribólla kuwot der né? Te añára ki afosor mazé juçibólla añáráre kessú hoór né? Ítara afosor mazé ki hoór de añáráre hóros zaha der dua. Te kafer mamlukot zedún asé dece beggúne, ítarare sáajjo do, ítarare háito do, loito do, en hoór dua. Lekin añáráre afosor mazé kuwot asé, takot. Na Bangladece der, na honíkiye der. Te híanoré goríbolla bóli añáráttu zedún activist ókkol duniyar mazé ham gorér, lobby gorér, añárár báiyain beggúnottú kucíc gorá foredde, Bangladec loi dó añáráttu miliyaré keéngorí uggúa añára kuwot takot zuraiyum, keéngorí uggúa añáráre zasé, duniyai mane de híndilla uggúa añáráttu kuwot óibo, zeén niki Mog Bormaye dhoora de híndilla añáráttu takot óibo. Añáráttu hín beci beci dorhar asé. Rohingya koum aijja foijjonto onora fissá firiso, añárar zulum ki óiye, añára ki gorí faijjí? Añáráttu afosor mazé juçi aró goríbolla beci kucíc gorí aró añáráttun juça foribó, juçi aró añáráttu kuwot takot beci zorurot asé. Añára zodi aijja zodi añára marir, añára dórir, héen hoiyaré zodi koumoré tuic taic hodún zasé, video wagaira daháiyaré zodi añára aijja foijjonto koumor zasé mani, ziyán niki mustakbal asé, báfa sinta yíanoré zodi añára hótom gorí dóile, añárar mustakbal ki óibo hoddé yían onora beggúne buzí faro. Etolla bóli, zedún niki Mog Bormaye hotá hoór, Mogor midiyaye hotá hoór, ín beggún afosor mazé hotá hoódde kiyén hoilé, e Rohingya koumor na ettefakor zoriya hotá ín hoódde. Te onora beggúne buzí aiyó, bout bosór óite añára zasé alok alok kam goijjí, alok alok party goijjí, alok alok kuwot goijjí, añára hín amar kamiyab no ói, añára nakam ói, koumor luksán aiccé, koum beca beci luksanot foóñsi giyé goi. Te ín beggúnoré muúntu juçito sailé, aijja foijjonto Rohingya koumottú okto asé, tagot asé, aijja foijjonto kuwot asé, kiyén hoilé añára beggún ekkánot juçi así, añára héçe uggúa dhoóñr kuwot zuraiyaré asé, añáráttu tagot zuraiyaré añára aijja foijjonto sára asé de yían óilde Bangladec, yíanor mazé keéngorí uggúa añára zasé kuwot zuraiyum hoddé yían. Aijja foijjonto murubbi ókkole mehénnot gorér, onora tuwai tuwaiyaré zasé só, keéngorí zasé murubbi ókkole aijja foijjonto zasé keéngorí gorér hoddé yían. Te sobse siyasot ehón hoçé óiye, Bangladecor uore óiye. Te Bangladecor yían mazé aiyaré beggúne mili zuli ki gorér hoddé yían. Onora hikka gorí só, hikka gorí báfi só, hikka ekkána gorí han lago, aijja foijjonto Rohingya koumor zimmadar ókkol hoçé ki gorér hoddé yían. Te etolla bóli sobse sunali mouka óilde yían óilde, keéngorí uggúa kuwot tagot, keéngorí zasé añáráre duniyai manibo, añáráre Mog Bormaye dhoraibó hoddé yíanoré. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.